Anochi aki ta e kuminsamentu di nos himno i bandera di Haiti. Esei ta bai tuma lugá dia 18 di mei, pero for di awe kaba nos ta start ku un futbòl. Anto e futbòl ta keda te 12 or. Mañan nos ta na Playa Pabou, sentro di bario Playa Pabou. Ayanan nos ta bai tin diferente banda ta bai toka pa nos i nos tin diferente DJ. Un di nan ku hopi hende ta gusta su nòmber ta Groove Master. Esei ta toka mañan tambe, mañan anochi. I ora nos tin hopi komida, bebida, nos ta invitá ful Aruba bin join nos ku nos dia. Nos ta warda riba tur hende. Djadomingo kiko tin? Djadomingo nos tin un defile ku ta kuminsá na Dakota i ta kaba na Lago Heights. Anto despues di e defile nos ta keda Lago Dakota akinan na sentro di bario Dakota. E ora e ta kaba na Lago Heights, anto ayanan nos ta keda ku un aktividat di shete or pa te 12 or anochi. Bo invitashon pa e komunidat di Aruba? Mi ta invita tur e pueblo di Aruba pa bin celebra hunto cu nos nos Dia Himno y Bandera. Nos ta walda bosonan, nos cushina ta hopi bon prepara pa bosonan. Tur locual cu boso kier, boso lo haya. Anto bin pasa un dia dushi cu nos. Mañan y mañan diasabra tambe nos tin comida y nos ta invita tur e pueblo di Aruba bin pasa un rato cu nos dushi. Nos tin diferente banda ta toca, nos tin e DJ nan tambe ta toca. Ke men bin hunto bin celebra cu nos di Haiti. Mi kier a bisa algun cos na mi idioma. Mi ta spera biaba sa mi a papia, hopi hende a bisa mi, pero Milen, bo por a dale na creol tambe. Pero awe, awe si mi ta haciele. Mwen ap invite tout e Ayisyen, Ayisyèn ki ap viv Aruba nan fèt drapo nou pou nou vin fete ansanm, pou nou vin manje ansanm, pou nou vin danse ansanm. N ap tann nou tout vin ansanm pou nou kapab fete fèt drapo nou ki se 18 me.